tranĉilo. Ha, je, li, s, di. Tranĉilo. Ha, jel, sti. Frambo. S, di, wa, li. Frambo. S, dwa, li. Kakto. U, li, je, s, di. Kakto. Ulješti. Skriptablo. Di, go, we, lo, di. Skriptablo. Digo, huelori. Rano. Wa, lo, si. Rano. Wa, lo, si. Falangio. E du du. Falangio. E du du. Blua garulo. Tla yi ga. Blua garulo. Tla yi ga. Tsinomiso. Gi tli I go di e hi. Tsinomiso. Gitli go di e hi. Pluvombrello. A da wa don I s gi. Pluvombrello. A da wa don I s gi. Rafano. Ga, la, di, s, gi. Rafano. Galadishki.